Үтүөкэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһырдын көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Саха сиригэр креативнай индустрия балысханнык сайдар. Бу туһунан дойду премьер-министрэ Үлэ квартала кластерга сырыытыгар эттэ. Ууттан эмсэҕэлээбит Дьааҥы улууһугар быыһааччылар олохтоохторго көмөлөһөллөр, гуманитарнай көмөнү тиксэрэллэр. Дьокуускайга киин куораттар кыһаларыгар үөрэнэр уонна үөрэҕи бүтэрбит ыччакка анаан Центровуз форум ыытыллар. Үйэлэри уҥуордаабыт үөрүйэҕи утумнаан, Ньурба улууһугар ыччаты тимир ууһугар уһуйар сайыҥҥы оскуола үлэлиир. Бу күн бүөһүн сыл анараа өттүгэр Монреальга ыытыллыбыт Олимпиадаҕа үс саха бөҕөһө кыайыы үктэлигэр тахсыбыта. Россия бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин бүгүн Дьокуускайга үлэлиир. Үлэтин хаамытынан регионнарга кини социальнай уонна промышленнай эбийиэктэри кытта билсэр, губернатордары кытта көрсүһэр. Бүгүн кини республикатааҕы онкологическай диспансерга сырытта, лучевой диагностика, эндоскопическай киин, операция блогун үлэтин көрдө-иһиттэ. Бу киин ыарыһаҕы хас да сиринэн ыыппакка, барытын биир сиргэ көрдөрөрүгэр табыгастаах гына оҥоһуллубут диэн сыаналаата. Доруобуйа национальнай бырайыагынан тутуллубут 235 койка миэстэлээх күҥҥэ поликлиникаҕа 210 киһи тэҥинэн көрдөрөр кыахтаах. Балыыһа арыллыаҕыттан 5000 киһи эмтэммит. Бу тэрээһиннэргэ президент Уһук Илиҥҥэ боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев, Уһук Илин сайдыытыгар министр Алексей Чекунков уонна дойду доруобуйа харыстабылын министрэ Михаил Мурашко кытталлар. Санатан эттэххэ, бу иннинэ Михаил Мишустин Саха сиригэр 2022 сыллаахха кэлэ сылдьыбыта. Оччолорго кини IT-паарканы көрбүтэ уонна сылы төгүрүччү үлэлиир теплица комплексын бырайыагын кытта билсибитэ. Сегодня это один из самых современных центров в стране, оснащен всем диагностическим, лечебным оборудованием, в том числе для проведения уже специализированной химиотерапии, где необходимо проводить и генетические исследования, и ряд других, когда конкретный препарат подбирается под конкретный тип опухоли. Ну и, конечно, здесь активное развитие идет телемедицинских технологий в регионе, информационные системы. Это значительно облегчает и постановку диагноза, и ведение пациентов. Ити кэнниттэн премьер-министр Михаил Мишустин үлэ кварталын көрдө-иһиттэ. Бу Уһук Илиҥҥэ инники күөҥҥэ сайдар территория чэпчэтиилээх режиминэн үлэлиир бастакы уонна саамай бөдөҥ креативнай кластер буолар. Креативнай индустрия ханнык баҕарар экономическай хайыска киинин тэрийиигэ саамай тутаах көрдөрүү, Саха сирэ эрчимнээхтик сайдар, саҥа объектар тутуллаллар, креативнай индустрия университета ыччаты бу салааны сайыннарарга көҕүлүүр диэн Михаил Мишустин көрсүһүү кэмигэр эттэ. Кластер экосистематыгар 230 резидент үлэлиир, үлэ кварталыгар 2023 сылтан 360-тан тахса тэрээһин ыытылынна. Быйыл буолар премия туһунан архитектурнай премия Даль Арах диэн ааттаах. Ол ону сэргээтэ. Уонна бэйэбит били баҕа санаабытын эттибит космическай архитектуранан занимайся гыныахпытын баҕарабыт диэн. Ону туоҕу кытта билсиһиннэриэм диэтэ с главой Роскосмоса. Верхоянскай куоракка уонна Боронук сэлиэнньэтигэр улахан уу киирэн, олорор дьиэлэр уонна социальнай объектар ууга барбыттара бэлиэтэннэ. Бу туһунан гражданскай оборонаҕа уонна нэһилиэнньэҕэ куттал суох буолуутун хааччыйыыга министиэристибэ иһитиннэрэр. Дьааҥы өрүскэ Верхоянскай куоракка уу таһыма 1054 сантыметрга тэҥнэстэ, таһым үрдүүр. 34 дьиэ тиэргэнэ, ол иһигэр 31 олорор дьиэ уонна икки элбэх квартиралаах дьиэ ууга барда. Боронук сэлиэнньэтигэр бүөһүн биир дьиэ тиэргэнэ, ол иһигэр 49 олорор дьиэ ууга барда. Ону таһынан култуура киинин уонна оҕо саадын территорияларыгар уу киирдэ. Быстах кэмҥэ олордор пууҥҥа түөрт киһи баар. Онтон Сунтаар улууһугар халаан содулун туоратыыга үлэлэр салҕаналлар, суһал сулууспалар күнүстэри-түүннэри гидрологическай быһыыны-майгыны кэтээн көрөллөр. Ити курдук Дьааҥы улууһугар халаантан эмсэҕэлээбит нэһилиэктэргэ гуманитарнай көмө тиийэр. Билигин манна муниципальнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы режима биллэриллэн турар. Быыһааччылар быыстала суох көмөлөһөллөр уонна гуманитарнай таһаҕаһы тириэрдэллэр. Халаан содула Суордаах, Дулҕалаах уонна Баранук нэһилиэктэрин хаарыйда. Ол эрээри бастакынан сайдыы сэлиэнньэтэ эмсэҕэлээбитэ бэлиэтэнэр. Батаҥа өрүс уута олохтоохтор күүппэтэхтэринэ кэллэ. 1978 сылтан ыла маннык улахан халаан буола илик диэн кэпсииллэр. Билигин бу нэһилиэккэ түөрдүн биир дьиэ ууга барда. Олохтоохтор таҥастарын-саптарын, сүөһүлэрин, хаһаайыстыбаларын, массыыналарын уонна бастакы наадыйар тэриллэрин сүтэрдилэр. Түргэн баҕайытык уу кэлэн хаалбытын дьоннорбут успейдаан туохтарын малларын малларын дьиэлэрин уоттарын хитэри дьаһаммакка хааллылар сөп хасырда аҕыс чаастан уоҥҥа диэри уже ити курдук бөһүлэхпит ууга баран хаалла эмискэ. Билигин Дьокуускайга көмөнү, үбү-харчыны уонна наадалаах малы-салы хомуйуу бара турар. Туһааннаах пуун өрөспүүбүлүкэ волонтердарын ресурснай киинигэр үлэлиир. Ону таһынан эмсэҕэлээбиттэргэ, көмөлөһүөн баҕалаахтарга волонтердар куорат ырыынактарыгар анал балааккалары туруораллар. Гуманитарнай көмөтүн барытын упаковкалаан, барытын тэрийэн, барытын хуруйан, барытын ити патриоттар оҥороллор көмөлөһөллөр. Уонна бу биһиги дьаамалар түмсүүлэрэ манна эмиэ хайыы буолла дии. Хаччыннан хаччыннан көмөлө 1 800 000 курдугу хомуйдубут. Ол 1 800 000 бу хаччыбытыгар дьиэ ылытар инструмент туохтар дьиэ ылытар пушкаларын, уу хачайдыр насостары, инструменнары ону маны барытын ылыталаатыбыт. Бүгүҥҥү күн туругунан улууска уопсайа 6 тонна гуманитарнай көмө хомулунна, онтон үс тонната нэһилиэктэргэ айанныыра былааннанар. Таһааҕы тиэрдиигэ өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата анал сулууспалар уонна волонтердар көмөлөһөллөр. Бастакы рейси биһиги МЧС тугунан ыппыппыт вертолетунан. Манна куораттан Батаайга диэри тиийбитэ. Батаайаттан тугунан Полярная авиалиния компаниятынан Хайдыга диэри барбыта. Ол гумпомус уже туппуттара, уже дьоннорго уже барытын түҥэппиттэрэ. Эмсэҕэлээбит нэһилиэктэргэ уопсайа икки рейс көтөн тиийдэ. Харчыны уонна гуманитарнай көмөнү хомуйуу өссө да салҕанар. София Мельникова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Дьокуускайга республика фармацевтическай сулууспатын уонна аптека ситимин 100 сылыгар анаммыт научно-практическай конференция буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Уһук Илин регионнарыттан провизордар, быраастар уонна клиническай фармакологтар кэллилэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ бу эйгэ бэтэрээннэрин чиэстээтилэр уонна бастыҥ үлэһиттэргэ наҕараадалары туттардылар. Мунньах сүрүн тиэмэтинэн эмтээһин көмөтүн хаачыстыбатын үрдэтии уонна куттал суох буолуутун хааччыйыы буолла. Исписэлиистэр искэҥ, уҥуох, сүһүөх ыарыылаах уонна гипертониялаах пациеннары эминэн хааччыйыы боппуруостарын ырыттылар. Ону тэҥэ рецептэри уонна эмтэри хонтуруоллуурга сыыппара технологиятын туһаныыны туспа көрдүлэр. Программата олус киэҥ, научно-практическай конференция биллэн турар араас хайысханы көрөбүт. Ол курдук нэһилиэнньэни босхо эминэн хааччыйыы проблемалара уонна ону тупсарар үлэ, ону тупсарар миэрэлэр туһунан балыыһаҕа эм-том эргийиитэ уонна биллэн турар розничный сегмеҥҥэ аптекаларга эмиэ эм-том бу киһиэхэ хайдах тиийэрин уонна туттулларын туһунан элбэх боппуруостар көрүллүөхтэрэ. Центровуз форум бастакы күнэ түмүктэннэ. Түһүлгэ Россия араас муннуктарыттан устудьуоннары, выпускниктары уонна эдэр исписэлиистэри төрөөбүт өрөспүүбүлүкэлэригэр үлэлиэн, сайдыан баҕарар ыччаты түмтэ. Күн устата кыттааччылар араас хайысхаларга уопуттарын үллэһиннилэр, инникигэ тус көрүүлэрин атастаһан хамаанданан бырайыактары көмүскээтилэр. Тэрээһин кыттыылаахтарын кытта ыччат министрэ Петр Шамаев көрүстэ. Бүгүн Саха сиригэр киин үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннарын көхтөөхтүк өйүүллэр, үлэҕэ киириигэ уонна таһымы сайыннарыыга төһүү буолаллар. Кинилэр боппуруостарыгар эппиэттиибит, көмөлөһөбүт, оннуктан сатанар буоллаҕына манна кэлэн үлэлээн диэммит эмиэ бэйэбит агитационнай үлэ ыытабыт. Өссө иккис сылбыт буолар оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта, студеннар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэрин туһугар хамаанда буолалларын туһугар, көмөлөһөллөрүн туһугар диэн биһиги үлэлэһэбит. Уонна сатаннаҕына манна билигин проект толкуйдуохтара. Биһиги республиканы сайыннарар проектары, онтукаларын уже оҥоруохтара буоллаа дии. Ол курдук тоҕуһунус сыллар ортотуттан саҕалаан Саха сирин ыччата киин куорат үрдүк үөрэхтэригэр уһуйуллан барбыта. Онтон билигин 2400-тэн тахса ыччат Москва, Санкт-Петербург, Казань, Томскай, Владивосток, онтон да атын куораттар университеттарыгар үөрэнэллэр уонна үлэҕэ киириэхтээхтэр. Бу туһунан бүгүн Дьокуускайга форумҥа дьүүллэстилэр. Көхтөөх эрчимнээх эдэр дьон киин куораттарга үрдүк үөрэхтэри дабайаллар уонна инники суолларын сыта-тура толкуйдууллар. Тускул Иванов республикатааҕы лицейтэн куорсун анньынаат Красноярскайга туттарсан киирбит, итиэннэ икки сылынан ракета корпустарын таҥар оҥорор инженер-конструктор идэлэниэҕэ. Бүгүн форумҥа ыҥырыллан студент олоҕун хайдах үөрэнэрин сэгэттэ. Ну, изучаем, короче, баллистику ракет, телеметрию высчитывает ракета со спутником. Вот эти вот всякие моменты. Что главная часть, топливные пары. Атын до 30 лет на Красмаше буду работать, а потом Слигдарга киирэн еще работать. Алдаҥ Оттон Лидия Решетникова Ньурбаттан төрүттээх. Дойду тэбэр сүрэҕэр экономика үрдүкү оскуолатыттан кынаттаннаҕына, куораттар улахан тутууларын тупсаҕайдык бырайыактыаҕа. Любой хэргэ барахтын сөп, холобура, муниципалитет, бизнес, архитектура түтүгэр. Аларан мин бэйэбэр талбытым транспорт, уонна Арктика туһунан чинчийиитин, манна буоллаҕына практикабын Саха сиригэр Арктический научно-исследовательский центр ааспытым практикабын, холобура, Саха сиригэр кэллэхпинэ, онно үлэлии киириэм этэ диэн баҕа санаалаахпын. Төрөөбүт төрүт сиргэ эргиллэн кэлэн үлэ үөһүгэр түһүөхпүт диэн санаа этии иһиллэрэ кэрэхсэнэр эрэ. Ол гынан баран олоххо олорчу үүт тураан буолбатах. Сороҕор үлэ көстүмүнэ этэргэ дылы ууга-уокка түһүөххэ сөп. Оннук түгэҥҥэ тугу гыныахха, хайдах дьаһаныахха? Ыйытыыларга урукку өттүгэр киин куоракка үөрэммит дьон хоруйдаатылар, билиҥҥи үлэлэрин кэпсээтилэр, сүбэлээтилэр. Трудовой кодексы үөрэтин Российскай Федерация генин туох баар законнары барытын билиэхтээххит, бэйэҕитин кытта сыһыаннаах буоллаҕына, онно работодатель ханна сыыспытын көрөн этэн иһиэхтээххит, ойдоххо эттэххэ, бэһээт барытын көннөрөн биэрэллэр. Мин буллаана Красноярскайга үөрэммитим. Уже раттаҕа дии, 2016 сыллаахха бүтэрбитим. Инженер-строитель идэлээхпин. Бастаан бүтэрэн бараммын департамент градостроительства үлэлии киирбитим сразу. Целевой туһунан үөрэммитим. Тус сыаллаах миэстэлэргэ үөрэттэрии, ону тэҥэ тэрилтэлэри кытары ситимнээһин. Идэлэрин баһылаабыт эдэр дьон үлэлээн-хамсаан олохторун оҥостоллоругар судаарыстыба көмөтүн тирэҕин туһунан бүгүҥҥү форумҥа эмиэ билиһиннэрдилэр. Биһиги билигин конкурс тэрийдибит. Онлайн-конкурс «Профиль успеха» диэн. Туоҕа диэн биэс кыайыылаах буолар. Бэйэтин туһунан анкета толорон, резюме толорон, онно видеовизитка устан баран, биһиэхэ ыыттаҕына, ону работодателлэр оценкалыыллар. Ол оценкалаабыттарын кэнниттэн кинилэргэ биэс кыайыылаахха биһиги биһон тыһыынчаҕа дылы проеһын төлүүбүт. Манна кэлиигэ дылы уонна обратно. Киин куораттар үрдүк үөрэхтэригэр уһуйуллар ыччат бүгүҥҥү форумҥа кэпсэтэн-ипсэтэн, ырытан-дьүүллэһэн кэскиллээҕи торумнаата. Даҕатан эттэххэ, билигин Саха сириттэн 2400 тахса эдэр киһи Россия 64 үрдүк үөрэҕин студена буолан киэҥник хардыылыыллар. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Учуутал үтүө аккар диэн күрэҕи түмүктээтилэр. Россия атын регионнарыттан кэлбит кыттааччылары сэргэ барыта сүрбэ учуутал кытынна. Түөрт, түөрт киһи кыайыылаах таҕыста, олор ортолоругар Мииринэй уонна Амма улууһун учууталлара хас биирдии кыттааччы оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ бэйэлэрин тосхоллорун көмүскээтилэр. Регионнааҕы күрэх түмүктүүр чааһа ахсынньыга Москваҕа буолуоҕа. Онтон бастатан туран биһиги оҕолорбутун бу биһиги норуоппут культуралара, духовноһа өттүтүнэн эмиэ иитиэхтээхпит диэн турар. Инньэ гынаммыт биһиги билэрбитинэн быйылгы сылтан бу үөрэх кыһатыгар духовно-нравственная культура России диэн предмет киириэхтээх. Онуоха эмиэ бэлэмнэнии үлэтэ саҕаланна. Бу Россия министерствотыттан учебниктары, учебный планнары уонна кэтэһэбит. Уоннаттан биһиги бу учууталларбытын онуоха бэлэмниэхтээхпит. Таатта улууһун олохтооҕо төрүт аһы саламааты, үрүмэни астыыр, тарҕатар, бу билиитин сатабылын үөрэ үллэстэр Мария Бондарева үрүлүйэр үрүҥ астан астанар күндү аһы үрүмэни саха оһоҕун сыралыгар астаата. Көмүлүөк оһоххо хардаҕас таһырҕаччы умайан Хадаайы түмэлин үлэһиттэрин көмөлөрүнэн бастыҥ саламааттаах үрүмэлээх асчыт Мария Егоровна бүгүн саха оһоҕун сыралыгар биир баҕа санаатын толорор күнэ үүннэ. Тыа хаһаайыстыбатын билимин дуоктара профессор Константин Степановтыын саха телевидениетигэр үрүмэ туһунан кэпсэтиигэ бу баҕа санаатын өссө күөртээн, көмүлүөк холумтаныгар арыы үрүмэни бастакытын астыыр. Балаҕан тугу Холумтанын наһаа астынабын, өрө туруккуттан даҕаны. Үчүгэй баайка көрсөнөн киһи кэлэн манна бу балаҕаҥҥа астыы үөрдүү сылдьыан баҕарар. Онуттан бу дьаһаҥа аан бастаан бу хорунан туохтаан эрэбин, оҥорон эрэбин. Мария Егоровна оһохтон арахпакка, кыһыл уоту сөҕүрүппэккэ, чоҕу таҕаан анныгар тардан тэҥник тарҕатан, биир кэм кэтиир түбүккэ сылдьар. Өр көһүттэрбэккэ, киэҥ айахтаах хобордооххо сотору баҕалаах бастакы бүрүөһүммүт тахсан үөрдэр. Былыргылар барахсаттар оттон бу маннык туохтаан ылаллара буолуо. Бу бэйэтэ тура сылдьар үрүмэ буолан хаалла. Мин кыһыҥҥы үүтү сөбүлээтим. Күһүн оҕолорум сүөһүлэрбит кэллэллэр эрэ ыыбыт тоҥоробут уонна оттон ону уура сылдьаммын астыыбын хойукка дылы ити саас күрэххэ иҥин барарбар ол онтойбун дьэ бүтэрэхпэр дылы астаан хаһаанан. Үрүмэ күөх үүттэн астанарын, оһоххо буһар үүт күүгэнэ аҕыйаҕын уонна уокка холбонор хобордоохтон үүт бүрүөһүнэ арыый халыҥ буолар эбитин билэбин. Бииртэн биир тахсан иһэр дьапталҕа дьүһүннүүн, ойуулуун уратылаһарын илэ харахпынан көрөбүн. Үрүмэ үүтүн сүүрдэн баран ууллубут ынах арыытынан сото-сото үрүт үрдүгэр хаттыгастыы ууран, саха мааны аһа бэлэм буолар. Онтон дьэ бурдук дьэ эрийэбит. Төһө кыайарбытына баттыы-баттыыбыт. Көмүлүөк оһох сылаас суоһугар буспут үрүмэни амсайар дьолго тиксэн, кини амтанныын ураты минньигэс, чыҥха атын буоларын бигэргэтэ этэбин. Жанна Бурмистрова, Таатта. Ньурба улууһа уустар уутуйан үөскээбит сирдэринэн буолар. Тимир уһаарытынан дьарыктаммыт сата уустара уос номоҕор сылдьаллара маны туоһулуур. Балысхан сайдыылаах кэмҥэ тимиринэн уһанар талааннаах дьон ахсаана үксүүр. Холобура, эдэр тимир ууһа Иван Савинов бэйэтин үөрүйэхтэрин улаатан эрэр уолаттарга үөрэтэр сыаллаах уус кыһата сайыҥҥы оскуоланы үлэлэттэ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн тимир ууһа Иван Савинов уһанар дьиэтигэр кэлэн турабыт. Бу манна быйыл сайын кини оскуола оҕолоругар, уолаттарга сайыҥҥы оскуола үлэлэтэ сылдьар. Ол курдук оҕолору тимир уһаныытын үөрүйэхтэригэр уһуйар. Тимир ууһа Иван Савинов оҕолору үөрэтэр ыра санаатын толорон бу сайын сайыҥҥы уус кыһата оскуоланы улуустааҕы культура салалтатын кытта төрүттээбит. Мастерскойум кыра да буолан, бэйэм онно хааччахтаах аҕыйах оҕону диэн хайаабыппыт. Биэс, биэс оҕо батар диэммин. Онно бэйэм бастакы опытым маннык оҕолору үөрэтэргэ. Бу оҕолору үөрэтиэхпин баҕарбытым ыраатта. Бу культура департамена көмөтүнэн бу оҕолору дьарыктаан эрэбин. Өссө даҕаны маннык баран иһэрэ буоллар диэн баҕаһыналаахпын. Уус кыһата оҕо сайдар сайыҥҥы оскуолатыгар биэс оҕо үөрэнэр. Уолаттар тус бэйэлэригэр саха быһаҕын оҥостоллор. Оҕолор уус идэтин олус интэриэһиргээбиттэрэ көстөр. Ньурбатааҕы техническэй лицей тохсус Б кылааһын үөрэнээччитэ Тимур Унаров сүрдээҕин кыһаллан, үөрүйэхтик туттар-хаптар. Быһах сытыы турабын, обработка. Билигин улахан земнон обработка сылдьабыт. Онтон постепенно улаатан иһиэхпит. Кылычаас буолун курдук. Бу билигин харапны көстөр бутта дии. Билик этапка вообще кылычыс буолуохтаах. Дьин ахаах быа курдук. Дьиэбэр так листьян быах оҥорстуутум. Бэйэм дьиэбэр. Аҕам сварщик, болгаркалаан бэйэм оҥостубутум. Уонна в первую очередь традиционный ценностьтертен хаулааҕар киирбитим. Потому что ол хахыбах таабыта бэйэт. Мин санаабар. Саха быһаҕын оҥоруу биир күнүнэн муҥурдаммат. Уһуйааччы Иван Савинов уолаттарга хас биирдиилэригэр болҕомто ууран сүбэлиир, хайдах туттары сэрэхтээх буолууну көрдөрөр. Оҕолор тимир охсортон саҕалаан, быһаҕы уктуурга умсугуйан туран үөрэнэллэр. Аны ис-иһигэр киирэн истэххэ дьигинэн интэриэһинэй ба тимиринэн уһаныы. Мантан кэлин дөссө оҕолорго уһаарыыны көрдөрүөхпүт, көрдөрүөхпүт, тимир уһаарыахпыт, атын тимир оҥоһуктар оҥоруохпут. Тоҕус сайынан илиилэринэн үлэлииргэ үөрэниэхтэрин наада диэн смысллаах быһаҕынан туттарга, эр киһи буоларга диэбит курдук. Саха оҕото маннык кыра сааһыттан үлэҕэ сыстан, тиритэн-хорутан бэйэтин илиитинэн айан-тутан таһаарара, кини улаатан дьоҕурдаах уонна дьаныардаах киһи буоларыгар көмө буолара саарбахтаммат. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Саха сирин үрдүнэн библиотекаларга сахалыы ааҕыы тула үгүс үлэ барар. Сунтаар киин библиотеката оҕону сахалыы ааҕарга угуйар дьарыктары ыытта. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулана Горохова-Кобельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Библиотека таһыгар бэлэһэппиэт арааһа. Бу оҕолор сахалыы ааҕарга дьарыктана кэлбиттэрин туоһута. Бу сайын Леонид Попов аатынан Сунтаар киин бибилэтиэкэтигэр оҕолорго саха тылын үөрэтэр сыаллаах-соруктаах уонна кинигэни ааҕыыга угуйар, ыҥырар уон күннээх лааҕыр тэриллэн үлэлээтэ. Эһэ тайҕа олохтоох Саха сирин саамай улахан адьырҕа кыыла, ол иһин тайҕа хаһаайына дэнэр. Оҕолор манна кэллэр да бастаан сахалыы кэпсээннэри, иһитиннэриилэри мүнүүтэҕэ аахпытынан бараллар. Күннээҕи бэлиэтээһиннэрин көрдөххө, оҕолор ааҕар тыллара биллэ элбээбит. Дьол кэннэ библиотека үлэһиттэрэ сахалыы оонньуу арааһын тэрийэллэр. Күҥҥэ биир чаас, онно биһиги күн аайы тематын уларыта турабыт. Бастаан кыыллар тустарынан, иккис күммүт өбүгэбит оонньуута, оннук атын-атын тиэмэннэн бара турар. Бүгүн холобура бу кыыллар, хах иһирин кыылларын көтөрдөрүн туһунан. Кэлэллэр, оҕолорбут сөбүлээн эрэр да кэлэллэр. Иккиттэн кэлэн киирэн бараллар, уонна дьэ мүнүүтэҕэ ааҕабыт. Бу дьарыкка оҕолор күннэтэ бэйэлэригэр саҥа сахалыы тылы арыйаллар. Холобур, бу күн айылҕа кыыллара диэн тиэмэннэн хартыынаҕа көстөр кырынааһы, бэдэри, кырсаны таайдылар. Иккис хоско балык арааһын хаптаран кэпсээтилэр. Кыылларын ааттарын билбитим ааҕарга уонна суох сахалыы оонньуулар оонньообуппут. Саҥарарга сахалыы үчүгэйдик үөрэнним. Ааҕарга үөрэнним уонна саха тылын элбэх тылларын. Былыргы Элбэҕи биллим. Неделя ырыттым. Үчүгэй биллим, элбэҕи биллим. Түргэнник ааҕар буоллум. Алтыс күнүнэн сылдьабын. Саха оонньоотубун. Оҕолор бастаан манна кэлэллэригэр үгүстүк нууччалыы кэпсэтэр буоллахтарына, сахалыы саҥараллара биллэ элбээбит. Билбэт тылларын тутатына ыйытан, хоруйу ыллан, төрүт тылы билэргэ бэрт сайдыылаахтык дьарыктаналлар. Бу бастакы күннэригэр оҕолор олох нуучалыы иитиилээх буоллахтарына, бу нуучалыы ааҕар, нуучалыы тыллара бэйэ-бэйэлэр нуучалыы кэпсэтэр буоллахтарына, бу бастакы күнүттэн кэтээн көрдөххө, уонус бу кэнники күннэргэ оҕолор олох хахалыы хаҥарарга бардылар дии санаатым сөп. Бу дьарыктарын аны төрөппүттэр дьиэҕэ дьарыктаан, оҕолорун да бэйэлэрин да билиилэрин хаҥатан, төрүт тылы өрө туттахтарына, төрөөбүт тылбыт тутайыа суоҕа. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. От ыйын 31 күнүгэр 1976 сыллаахха Монреальга сүрбэ биирис Олимпиада оонньууларыгар Саха сирэ аан дойду спортивнай историятыгар чаҕылхай историятын суруйбута. Ол күн Чурапчы тустуу оскуолатын үс иитиллээччитэ Олимпийскай пьедесталга тахсыбыттара. Павел Пинигин кыһыл көмүс мэтээли ылбыта, онтон Роман Дмитриев уонна Александр Иванов үрүҥ көмүс призердар буолбуттара. Бу аҥардас спортивнай кыайыы эрэ буолбакка, улуу тренер Дмитрий Коркин иитэн таһаарбыт саха норуотун тыынын, күүһүн, талаанын туһунан күүстээх көрдөрүү буолбута. Бүһүн сыл буолан баран, 2026 сыллаахха Саха сирэ бу кыһыл көмүс күнү киэҥник бэлиэтиир. Москва таһынааҕы Лайф аренаҕа көҥүл тустууга Россия чемпионатын иккис күнэ ыытыллар. Дойду чемпионатын көбүөрүгэр Россия күүстээх тустууктара, ол иһигэр олимпийскай чемпионнар Заур Угуев уонна Заурбек Седаков тахсаллар. Бу старт алтынньы сүүрбэ төрдүс күнүттэн сэтинньи маҥнайгы күнүгэр диэри Казахстаҥҥа буолар аан дойду чемпионатыгар талыы сүрүн түһүмэҕэ буолар. Хас биирдии тустуук Россияны аан дойдутааҕы түһүлгэҕэ көрдөрөр кыах иһин охсуһар. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын отуттан тахса спортсмен көрдөрөр, аҕыс ыйааһыҥҥа тусталлар. Тиэмэни салгаан, Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын лидерэ Константин Капрунов көҥүл тустууга Россия чемпионатыгар бүгүн боруонса мэтээл иһин киирсиэҕэ. Кини утарсааччытынан аан дойду чемпиона Давид Баев буолла. Капрунов бэҕэһээ финал аҥарыгар Дагестан бэрэстэбиитэлэ Азнаур Таваевка 7-3 ахсаанынан хотторон финалга тахсыбатаҕа. Санатар буоллахха, Константин Капрунов былырыҥҥы чемпионат үрүҥ көмүс мэтээлин хаһаайына. Күрэхтэһии финальнай чааһа Саха сирин бириэмэтинэн түүн иккиттэн саҕаланыаҕа. Канада Калгари куоратыгар мас тардыһыыга аһаҕас континентальнай күрэхтэһии буолан ааста. Турнир Канадаттан, Америка холбоһуктаах штаттарыттан, Бразилияттан, Индонезияттан, Ливантан уонна Францияттан сылдьар спортсменнары түмтэ. Кыайыылаахтарга Хотугу Америка сүүмэрдэммит хамаандатыгар киириигэ уонна быйыл Казань куоракка ыытыллар мас-рестлинг аан дойду чемпионатыгар путевкалар оонньоннулар. Аан дойду күрэхтэһиитин кэннититтэн күүстээх спортсменнары Саха сиригэр мас-рестлинг федерациятын 30 сылыгар анаммыт тэрээһиннэргэ уонна аһаҕас кубокка күүтэллэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн Хотугу Америка сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар 9 спортсмен киирдэ. Турнир кыттыылаахтарын көҥүл тустууга олимпийскай чемпион Павел Пинигин эҕэрдэлээтэ. Номоххо киирбит спортсмен Канадаҕа 1976 сыллааҕы Монреаль Олимпиадатын бөөн сылыгар аналлаах тэрээһиннэргэ кыттар. Бу чаастааҕы таһаарыбыт ити курдук, этэҥҥэ буолун аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.